Thangwi naisuinai kwrwi. Phiya ba bo tini boni nok ni tin nukhung bujak ya phano wngthung. Boni nogo rojgar kwrwi. Bachwi bo nije cycle samung tangwi tabuk nok nukhung chaloknani chesta khaima tongo bo nongkhorwi phaima bagwi. Tini bachwi lumjak hospital o kwlaijak boni bihik. Hai phano tabuk sobse kwrwi kuk wng phano a parani. Sobse bwkha gwnang kuk, bwkha kuar kuk wngwi dophani bagwi tini sacrifice khainai himwi tongo bo chini loge. Omo omulyo, omo hai kobor jati dophani bagwi himnai sacrifice khaimanai koti koti lakh lakh rang tong phano o borok omulyo, omo hai borok omulyo. Boni borok tei khoroksani phaidi ang tabuk sai khwnarnai Da Swarna Kumar Tripura. Bono to tam sasinai. Norok jotono Tripura o Tipraland alada rajyo hamjaknai rok bono siniwi si. Tini bo ang bai baksa himwi tongo. Aigi bo bekar, tabuk bo bekar, berojgar, kintu dophani rojgar ni bagwi, dophani future ni rojgar ni bagwi bo tini nijini puila o bini gari tongmani, interesting fact. Bini gari kwtal kaisa tongmani bo Tipraland mung puila himphuru. Tam gari singkamo? Ha? Eon gari kwtal tongmani, a somoi Eon gari khub borok kom ni tongo, 2009 rogo. Aphuru simi bo Tipraland hinwi kobor waijak himani onek borok lama o himwi tongnai tini montri wngwi thangkha. Onek borok ni tini bicycle kanani, rickshaw kanani, 5 taka dara, 5 taka rwkha hinwi tini gari kaham kaham kao. Kintu bo dophani bagwi, Tipraland ni bagwi himwi, separate state ni bagwi himwi, Eon gari ni tini tabuk gari second hand phano bini yaphao kwrwi kha. Kintu tak bo nok nukhung yakarwi nai, bwsa kwlwi yakarwi nai, Tipraland chobani bagwi Agartala to Delhi himwi tongo. O borok rok Tiprasa rok sini de o borok rok no. Blazer coat tai kwmang khainai kok kaham. Jodi rutugwi nana rwngya hwnkhe, sinina rwngya hwnkhe, abo jati dophani durbhagyo. Hari Songit. Acha, Adarsh hai, Adarsh to Bangla shobdo. Bangla shobdo phano Adarsh, Adarsh hinwi se. Adarsh hwnkha khe Adarsh gwnang borok no tamo hina bo norok sai mano. Omo Adarsh gwnang borok no Adarsh. Hwnkhe Adarsh bo tamo pagalpon khaikha sai de man o Delhi movement ni bagwi. Tiprasani lukurok sina nangai se. Laibuma sinai rok norok sina nango. Onek borok calculation khaio, ongko khaio, lab luksan hisab khaio se. Political thwngkwrwng rok. O hai khe thangwi lab wngsinai, hai khe thangwi loss wngsinai hinwi nai. Adarsh ni calculation tamo sai de man. Tiprasano phiyokna bagwi Adarsh. Omo hai sikla jora o gari, bike khungsa paina bagwi borok kobor waijago. Girlfriend twina bagwi kobor waijago, girlfriend ni impress khaina bagwi. Bobo kaisa imang nugwi nai gari khungsa paikhana bini kosto mosto khaina bini rang income khaima bai bo sikla boyoso. Age bwswk kha? 29 ni age o bo gari khungsa kono rokom paikhana khub sok khainai. Khub sok khainai o boyoso. Tam gari kamo Creta. Bo Delhi phaina bagwi tam khaikha sai de man. Bini Creta gari phalwi rwkha bini imang ni bo je sopno nugwi nai je imang nugwi nai je boni je life o je gari khungsa paimani bo omono kai gurnai hinai. O Creta gari no bo phalwi rwkha jati dophani bagwi ang bai baksa himwi nai Tiprasa ni bagwi choba khainai hinwi nai. Ar chwng chuwak botol sa nungwi chwng dabur laio. Chuwak botol sa nungwi chwng alochona khailio, tas thwngwi alochona khailio, kaham hamya salaio. O sacrifice omulyo. O sacrifice abo priceless. Mokolni mukti chokre nijino tini salo tini sana muchung bai se. Norok jotto naidi omo share khaidi se sina nang Tiprasani lukurok. Tini onek borok sahos kwrwi gari, nijini gari malkhung. Bwswk hamjak kheno gari malkhung yakarwi tini ani logo phai din. Bono tang kisa dehor London ni bagwi bono himma to tongwi ma tongya. Khumulwng amchaini borok tongmani simi satuksa. Baksa borok hwnkha khe ang bai phaidi hinjakmani se. Ei ma hinkha kosto wngwi hinwi kisa saitan. Ma phaiyani se bokho oi oi jolajak. Ang bai ma hinya hinkhe ang saka aswk dehar botor no bai khe twi manai hinwi. Just for joking, kintu bo bo lengjak ya, mane dehor ya, dehor ya, bwkha se asol. Bini bwkha se kwrak, Tabuk to kunu problem wngliya, kisa ramwi bo thangkha tabuk. Bini hotel bo bondo khai phai se. Khumulwngo bini hotel tongo, jotono sai mano. Hotel bondo khainai, hotel cholithwng, lab wngthwng, luksan wngthwng, hotel bondo khainai himwi tongphai. Tamni bagwi, sabni bagwi, kuno intention to tong, ekta ni intention Tiprasani bagwi. Kwbangma netarokni intention podor kor tongo, is oro hai wngnai, lab luksan wngnai, hai wngnai. Bono ekta ni intention Tiprasa bai khe yoknai. O borok rokno ki norok rang bai pai manai? O borok no ki nwng rang bai sui de manai hai se. O je priceless, o je dophani bagwi je hamjakmung no. Acha, pari Bilku. Khoroksa sikla Bilku Tripura. Ang bo belai khe bono hamjago, kha khasuksa. Bilku Rai Tripura, teksa hintu tei salai. Acha, bono khoroksa lama o khoroksa wansa swngkha West Bengal o. Chwng lama himwi phaio hinwi chwng kaisa ja bathak jani tam sakamo wansa bura professor. Bo swngkha, bahai khe phai, norok hai khe swngmani chwng himwi phai swngmani poito thangya wansa. Kubui de himwi phai chengra ta thwngdi hinwi bono bo lekha pora kwrwi wansukna. Kintu bo ang nono sao no advocate. LLB pass khaijak hai se bo. MA complete khainai LLB pass khaijak. Bo ang bai himwi tongmani somoino High Court ni bini certificate nongkharo bini practice khaina bagwi as a lawyer. Kintu High Court ni practice khaina bagwi boni je certificate nongkhar mani abono bo collection khaina no nangnai se. 2-3 din bisingo bo collection khaiya kwtak. Bo saka dara aguli ni simi Delhi jora ang himwi thangwi o Tiprasani je laibuma swijakmani je samung, tei Tiprasano phiyokmani samung, omo se ani first priority. Ani advocate, ani je o High Court ni je kagoj nongkharmani abo important, abo ulo phano collection wngnai hinwi wansugwi bo tini himwi tongwi se. Bini tamo lab, tamo phaida, bini bupha chakri khaio, nogo bini busuni sompoti kwbangma tongo, jotono saimano bini amchaio. Kintu tini oro logorwi himwi tongo. Omo ki cheng chengra majak hinwi wansuk baksa borok. Jara political thwngnai rok, thwng kwrwng khainai, calculation khainai rok omno majak hinwi ta wansuk jai se. Bwswk khe emotion thwi khe thwi mano, jekunu wngwi mano. Omo hai emotion bai phaiwi se. Hingke o je hamjakmung rok belai priceless. Yang dara da Sodes. Bo khe to ang no rang puisa khoros khainai, joto kisu khainai, ang bini nok ni bo prai bwswk rang twi phaikha mung nijeni. Ang 1 lakh khai ang twi. 1 lakh nijeni rang. Bui 1 lakh tang khaisai de ma nok tangnani, kisa ajinani, khatinani. Bo khe nijeni nok ni rang kisa je khati narwkmani, a 1 lakh rang no bo twi phai se. Ang nijeni pocket ni bai rang khoros khai chawi phano ang Delhi jora himni dophani bai samung tanai. Ar aigini simi no Tipraland ni bagwi khe kobor, o borok rok. Hoito baksa borok siniya, jara swkang swkang lupa lupa wngwi nai, credit nawi nai, rajniti khaina muchungnai rok, aswk thai simi mana muchungnai rok borok hoito swkangwi bwskango nukjagwi thango borokno hinwi. Kintu hidden sinijakya, phiya ba dophani bagwi continuously choba khai thanai wngkha o borok rok. O borokno jobordosti no ang hai borok tini sini rwnani nang sini hai sini. Ama tongsak ekkebare hani dophani bagwi sacrifice khai thanai. Bihik bwsa yakar tam dorkar. Phaidi yang ama phaidi, yang saka. Da Jagadish. Bono Killani borok rok jotono sai manna, Amarpur Ompi ni borok baksa sinida Maharani borok Jagadish Jamatia. Land Allotment Committee o samung khai. Boni sana thangkhe bwsa college o porwi tongo. Berojgar, kunu income kwrwi, rubber bagan.